প্ৰেংটো তেনেকৈ কৰে ন কিন্তু লাষ্টত বুজাই দিয়ে Hello guys, no, ada video sa papam kumurusung guys, nalo ayla do pa ngohin ayon dong. Video sa mi mosa pa gonay dong ampila camera quality at ko ay madibo pare ot kanol sound na puro bitok. Guys, silo nalo mo cover rekta ngo lubi ko nalo cover dong already patungi pabok. Amdang paman takam dok lagap ko pa na. Guys, nalo NKTV ba news clue lo deklo paro YouTube lo na. Ada cover dong nalo kinu pa kapnam yirna amnam YouTube channel ko ngolung missing YouTube adon na ko lokadung. Bagaimana prank video बनाना prank video atau क्या prank को लंबा iPhone entertainment video बनाई रखना ada koda हम तो माने malo konno bel tokwa kana side bana bolo bu okai ko kita emdak prank video बनाई ko na prank video बनाई ko gila ben nokolia abu koki mane nokolia abu koki ada la lam to gila gun tani ko be damari man tom nang nam just betatom na tani dem thamba tatkam nang na helmet coat license ko namna na prank video बनाता है हमना माने आउट माने ओइनु देख लोग बा ओइनु राज्य लोग तनी लोग माने वीडियो बना प्रैंक वीडियो बनाना हम कांगे बेसिन मूवी इकांग कता ना अदम पिदम माने बम दोलुंग तनी है एडगाप गेला दे दोलुंग तनी बम एडगाप गेला माने ओदक तनी के माने आइबा माने एकदम तुक्कम दे पोरा ओदक का एकदम तनी दे संबम माने आमम देयाक दे सागा टेक को माने दे तो तनी ना बे माने लुसुला हिन तत्तमंग तनी देम ना बे लुसु माने बे तानी कम लुसुका प्रैंक वीडियो बनाइसे आमे एने डेमाली वीडियो बनाइसम ना एमपिला हिन तत्तमंग तनी माने धमगबक उपाक तानी हॉस्पिटल दो हमना तानी ना अदक माने बुलुक कहानी तो माने न्यूज़ लाइव तो डायरेक्ट न्यूज़ लाइव गंग काना न्यूज़ लाइव तो मक माने वीडियो टुकरा दं तानी काबलु सुतान अदम न लाचो कांगतो আমি আজি ভিডিও শুট কৰিব আহিছিলো ইয়াতে প্ৰেংক ভিডিও প্ৰেংক গানছ এটোতো আপোনালোকে সকলোৱে দেখে ন কিন্তু ইয়াত নাই পেষ্টল মানে মনাই নাই মানে একদম শুনাই নাই মানে ডিমান্ড একো কৰা নাই হেলমেট ক'ত সুধিছোঁ বাছ হেলমেট ক'ত আৰু লাইচেন্স ক'ত সেইটোৱে সুধিছোঁ বাছ মানে হেলমেটো পিন্ধা নাছিলে দা সেইকাৰণে জাষ্ট এনে ধেমালি এটাই কৰিছিলোঁ সৰি ভবা নাছিলে ইমান নাই বাহিৰতো কৰে ন নাই কৰে ন একচুৱেলি হিন্দীটো কৰে সেইকাৰণে কৰি চাইছিলোঁ মানে আমাৰ ইয়াত কৰা মানুহ নাই সেইকাৰণে নাই দেখিছোঁ মই কিন্তু চেনেলটো অতক্কা নলো ভিডিও দম কাটুঙি পাবো অবস্থা তা পিরাক বনাই তানি দেম মানে সক তুক্কম দে পড়তাক ফটো নাম আদা ফটো কাটক तुक्कम दे पोटा कर काम आमर दम बे गातो नाय अब वीडियो बनाता है और अकाउंट में कैमरा में नाय के बकम माने आई कैमरा में दे पोर दे और कप माने बे आता बस्तु दे पे दे नाम दितम दा तानी रकम एक्चुअली ngolu na supa ngolu ajon ko dam na prank video बनाना आइन दम ना बेगन दम ना ngolu भूल लाख से मुमा माने भूल मा से मुमा माने नंबर 1 भूल ला नाम दा ना संपन पुरु ओइनो ऑडियंस माने काने तकम ना ओदक दुना तानी के तो भूल ला नाम दा ना संपन कारण आउ तानी ना ओइन तानी ब्लू प्रैंक वीडियो बनाई मन ब्लू कांखानो प माने लुसु पोदाक आजन कम रुसाम पोदाक रुसाम के बनाई दा ओदका आके अदम पहिन बनाई दांग ना किंतु बे बनाई दाम ना बे देख कोइना बनाई दांग ना आको ब्लू बले जगह दा जग दोलू जगह तू अम्पिल माने पसोगाम ना बे तानी रे पसोगाम ना माने बागाम बा माने पिस्तु को तुकान तम ना अम्पिल पसोगाम ना तानी रख माने तानी गकुम सुगाम ना एमना माने भूल मांगई कारण दादा प्रैंक वीडियो जस्ट धেমালি অতক লই মানে লুটাক কুদর লজ্জা তাত কিন পেনা মাদা তানি গলে না অতক মানে ভুল মাং আমনাম দান সম্পনা কারণ ভিডিও নাম বনাই দিছাক লাগা বনাই দিন নংলুক লাগাং পাম বনাই দিন বেদাম ভিডিও को বনাই দিন जस्ट মদু मा पाम लगा पामन बेलो एनका यरकान सब मय मल मा पा ভিডিও नाम काला राइजे लगा पाम मन बनाई दिन तू अमनियमले অতক तानी ने মানে লুসুরাক দো পা দিনকান मारा বদাই অতক মানে বুলু কাপিয়ান तानी के सइताने माने ada जगह माने ngolung missing जगह मामदा हमको तो मिपाक जगह ना मिपाक जगह माने पिरा इतो माने ngolung missing तानी मा जो कोइदा को माने जो कोइदा ngolung आग तानी याम ना मगिन बियान ना और प्रैंक हम दब बुल माने तकदलप माने दमाली वीडियो हम दब बुल माने खादम कोदे नो का कातांग माला को दे ओगो सुखापतन नमदम ना तत माने ngo वीडियो दम कांगेला माने एकदम फोटो लो ngoluk माने मिसिंग ऑल यूट्यूबर्स ग्रुप माने वास्तव तो माने मायगला तंगो पावर्स तो किन मांग लदत काना पावर्स किमा से कमै माने देतो हम पातम पामाय लदरम कांको नाम बाब्रे कोदे माने प्रैंक वीडियो बनाय दम ना ऑलरेडी ब्लू का जुनाय रास्ता ब्लूसिन माने शॉर्ट मूवी एकटा शूटिंग ताई ओदोहिन बात जोग लेनता दाक
kode gugamuk side bok kana mane adam bin gotona mane first time on tat kaduna tani mane ekdom oinu outlot tat kangda mane adam pe taniem demuk to tom nam na baro to amda muluk so area so first time oga sum sims ro time pe social media jugai prank na mane buji pana bonam ka to pen oinu jaga lok tani na prank video bonai na ekdom pura heavy ka tak adang mane ngolung missing tani lok na prank video mane sakhin len mara prank bonai na mane lendu bodam pa aquarium ulta bulta lenda duna adam pa lenda duna kintu len got poduna adame mane adam pa dutum bomiam na kapi pana ban supang o bro mo ludu bonai bro no jetia den ko sutai kintu no prank video ketia mapang mapa eju pa ka bonai la enne ka moda permission la lang odok adam bi mane wrong na mane ekdom pasokanam la ekdom eju pa ka damali gam nam video la lang কিন্তু অদগলক মানে এই হামপিলাং নল আজনা এই জুপক ধরুপ কলা লাং যাতে মানে তানি দেপম নাই একদম মানে মতুম চলা দপে ওরকা হাদম না নল মাজ্জ লবিত না কিন্তু বুলুক দেনাম দে পুরা দেমুরদাক অদককে কোদে মানে সুপ হসপিটাল দম দাক অদককে আরো পুলিশ স্টেশন মানে পুলিশ লসিন সঞ্জালি তানা পুলিশ লসিন মানে কেস পিতাম দাক আদম মলুক টিএমপি কে তানি আচ্চো কোলা মানে কাদুন সুপায় দে মানে আদম কারণ বুল লাগতো তানি দেম না bum deta ibok police losin okalik tak just ako bum damali man ta muna bum okkomin ajeng jeng marat tani na kintu ampila supak ngolong missing okay timbe tani na ngok bidon just kamen na dum na ambe bulum orka bum ajok no ohay nam sesta topen adana nalung ajok lo video na guys actually ngo video sa mo sile supak yumaso bonaila dung karon yumaso মানে পোহরে বাজে কামা ভিডিও করে পারে মানে ছিল ভিডিও বনাই যায় সুপাকিন লাইন কামাক সে সুপাক কাছে ওকা সোলার লাইনে মানে ছিল পাক মানে লাইনে কামাল মোক মোবাইল সে মানে ব্যাটারি সুইচ অফ দয় পিলা ভিডিও সামথিং বনাইলাম দয় অত গাইস মোক ভিডিও সেও আবনা অদক আদে বড় কাই সুপাক প্র্যাঙ্ক ভিডিও বনাইলা দেংকসনে বড়াই কামনা মিরনা প্র্যাঙ্ক ভিডিও নলো ডেসক্রিপশন দন বক চ্যানেল নলো আপনে কাবিলাং যাতে বড় অদকতে কষ্টলা বনাই তাক যদি নলো আপনে বম সাপোর্ট টক গাইস ada mana guys oke silok video sa da porkang okasin aru ekta channel ko dung dorna taka sorbo blog amna na asani spadam bonai daga ngospak bonai tok mana tadam aru bonai ka channel no subscribe bi lelang odok kang Instagram or kang Facebook page osinal video pa or Instagram na nol flow bilang guys or ka sa ngok sokari Instagram flow bi nol apong flow be gam yakong guys ngor ka ngok YouTube description no nol ngok community upload legam bi guys ada bona guys